Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i sim Lai Siangthote en le hang, Lai Siangtho masa sungah kamsangpa Jeremiah a lian 1 a neu 4 pan 5, 17 pan 19na hi in, Lai Siangtho nihna pen Korintu masa a lian 13 a neu 4 pan 13na le Lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 4 a neu 21 pan 30na ahi hi. Hih Lai Siangthote i et ciangin bang phawksak hiam cih leh upna le itna i a thupitna, upna le itna kician nei le hang lungnopna i ngahna thu hong phawksak hi. Tua min Lai Siangtho masa sungah bang mu i hi hiam cih leh kamsangpa Jeremiah pen Pasian in a pian ma pekin a nu gil sungah a om lai pekin a thei khinin ama i kamsang ding a teelsa ahihna thu teltakin a hih Lai Siangtho sungah i thei hi. Tua khit ciangin a Korintu sungah Lai Siangtho nihna sungah le itna in a tawntungin lungduai a hehpihna nei hi. Itna in hazatna, kisialhna le gongtatna nei lo a zong kiphasak lo hi, ci-in a Misiangtho Paul in a itna thu pen Korintu mite tungah a hilhna thu zong i thei hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh Topa Jesu in a ama pianna khua ah Pasian thu a tangko ciangin tua mite in siamsa in lamdang sa in a tua kim a na lamdang a bawlnate zong thei ahih manin pakta lamdang sa ahi zongin a amau khua pan a piang ahih manin a um nuam lo ahih manin hih mipa in a Maria le Joseph te tapa hi lo ahi hiam? Hih pilnate koi panin ngah ahi hiam ci-in a lamdang sa in dotna a bawlna. Tua khit ciangin a Topa Jesu in bangci banah na hilh thuah lai hiam cih leh kamsangpa Elijah hun lai-in a zong kial tung in a tua kial tunna sungah mi tampi takin a kial tunna dan thuak hi mah taleh Israel gama om meigong tampi lak panin a Sidon gam Zarephath khua a meigong nu khat kiang bekah Elijah, kamsangpa Elijah Pasian in a na sawl hi cih thu le kamsangpa Elisha hun lai-in zong miphak tampi omna lak panin a Syria mi Naaman a kici lo ngal a dang kuamah tungah damna pia lo hi ci-in a Topa Jesu in na hilh hi. Hih bangah a hilhna in a hih a cimawh kial tunna meigong tampi tak om hi mah taleh tuate in um lo ahih manin Pasian in a tuate tampi tungah na kilang lo. Miphak zong tampi om hi mah taleh Naaman bekin a damna ngah. Cihnopna a umte tung bekah Pasian in na lamdang lak hi ci-in a Topa Jesu in a na gen hi. Tua bang a gen ciangin a hihte heh ahih manin tua a thugenna inn sung panin a Topa Jesu hawlkhia in paikhiatpih in a mualsang dawn panin a khiat suk sawm in a sawnkhiat sawm hi. Tua bangzah dongin a a khuapihte in a Topa Jesu na nial hi. Hih a nialna thu i et ciangin eite in zong tuni-in a en le hang upna a tawm ciangin a dotna tam hi. Innkuan sung mahmah zong ka zi in kei hong it takpi maw, hong it takpi lo cih i theih nop ciangin, i muan loh ciangin a dotna kidong a kize-et kawikawi hi. Khat le khat kize-et in a, a pasal in a a zi ze-et, a zi in zong a pasal in kei hong it takpi maw, hong it takpi lo cih ze-et. Tua banga kimuan lohna a tam ciangin a buaina piang hi. Tua ahih manin i naseppihte zong hihte in kei hong it maw, hong it lo, midangte tungah kei hong it maw, hong it lo, dotna kinei in a Pasian in kei hong it maw, hong it lo, a tawpna ah Pasian tung nangawn ah kiheh a kilungduai lo hi. Tua pen bang hang? Itna i neih loh hang. Tua khit ciangin a dotna a tam ciangin a buaina zong hong tam pah hi. Mi khat in ei hong it maw, hong it lo, i zi i pasal innkuanpih midangte in a hong it maw, hong it lo cih i ze-et semsem ciangin a amaute in zong lamdang sa semsem in a hong itna peng semsem thei hi. Tua ahih manin tuni-in a Pasian in a bang deih hiam? Ze-etna deih lo hi. Khat le khat i kize-et sangin a upsuk ding deih ziau hi. Um ding, it ding. Tua ahih manin tuni hih Lai Siangtho tungtawnin a bang hong hilhcian nuam ka hi hiam cih leh Pasian in kei hong it maw, hong it lo, hih bangin a haksat kawmkal ah ka thunget Pasian in za maw za lo ci-in a i lungkham hun zong om ding hi. Tua bek tham lo i cih mawk hun ciang ka u le ka naute, ka innkuanpihte, ka zi ka tate in kei hong it maw, hong it lo ci-in a lungkham in a i ngaihsut hun om ding a, ka naseppih ka lawm le ka gualte in zong kei hong it maw, hong it lo ci-in a lungkham in hong it maw hong it lo cih i ze-et nuam ding hi. Tua banga ze-etna tawh i hun a bei ciangin ah a tawpna ah bang kingah ding? Lungkhamna bekbek, dahna bekbek kingah ding a, a phiman pen kimu thei lo ding hi. Mite in ah hong it le hong it loh pen en bang tawh teh ding, bang tungtawna en ding, tua pen a phiman om zo lo hi. Tua ahih manin ah leitungah khat le khat tante a kineihna, nupa kal sung, innkuan sung, nasepna mun, pawlpi sung, khua sung, gam sungah khat le khat kimuan lohna a pianna pen upna a tawmna le itna a tawm hang ahi hi. Tua ahih manin ah upna le itna a tawm ciangin Pasian nangawn ki-um zo loin, Pasian in hih bangin sem in ciang sawlte nangawn zong kisem ngam loin ah Pasian tung nangawn ah tante ah kinei in ah thunget ding nangawn kithadah thei hi. Ahi zong tuni in ah bang hong hilh nuam ka hi hiam cih leh, ka zi in kei hong it maw hong it lo, ka pasal in kei hong it maw hong it lo, midangte in kei hong it maw hong it lo cih i kan a i ze-et sangin ah ken amah tungah itna bangzah nei cih ei le ei kisit leng baih zaw hi. Nang i itna na neih ding thupi zaw hi. Pasian in kei hong it maw hong it lo cih i lungkham sangin ah Pasian in kei hong it maw hong it lo sang ken Pasian it maw it lo cih i ngaihsut ding kisam hi. Tua ahih manin Pasian pen mun khempeuh om a, eite in ei sungah a om lam i phawk loh manin ah Pasian hong it maw hong it lo cih a lungkham i hi. Tua bangman itna zong mite tungah itna tadawngsa ci-in ah itna i ngah ding hanciam in ah i hih hangin ah itna a kingah hi tuan lo a, itna pen ei sungah a om leh tua in ah en itna a nei hi ding hi hang. Tua ahih manin min kei hong it maw hong it lo cih i kisit sangin ah ken itna nei maw nei lo, ken bangzah ciang it cih kisit lehang, tua hi leh Pasian na upna tantan, midangte tungah na upna tantan, Pasian na itna tantan, midangte tungah itna na neihna tantan in ah nang zong itna a nei hi pah. Tua itna nei na hih manin nang sungah itna om a, nang sungah upna om ahih manin tua i a gah in ah bang hiam, lungnopna i ngah ding hi. Tua ahih manin tuni Lai Siangthote in ah bang theisak hiam cih leh upna le itna kician nei lehang i nuntaknate sungah lungnopna kingah hi cih phawk ciat ni. Tua ahih manin itna le upna kician i neih nading, Pasian in hong it ding cih lungbuai om lo a, ken Pasian it maw it lo, midangte in hong it ding cih lungbuai om lo a, ken midangte tawh itna nei maw nei lo cih kisit tel in ah itna i neih zawh nang, upna kician i neih zawh nang hanciam ni. Tua hi leh i nuntak sung teng lungnopna i ngah ding hi. Tua bang ahih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.